Иахьа дыҟамзар ҟалап апоезиа иазҿлымҳау, алитература бзиа избо, Таиф Аџьба иажәеинраалақәа акы иадамхаргьы иззымдыруа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, аԥсуа литератураҿы зыхьӡ ҿацаӡа иаанзыжьыз Таиф Аџьба 80 шықәса ихыҵра иазку ахәылԥаз мҩаԥысуеит ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ аҟны. Аҷандаратәи абжьаратә школ 120 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Еиуеиԥшым аамҭақәа ирхаану, ааӡареи аҵареи рхәышҭаароу ақыҭа школ иалгахьеит Аԥсни уи анҭыҵи зыхьӡ рдыруа ауаа. Иахьатәи аҵаҩцәа зхьыԥшыша хаҭарақәа акәӡам Аҷандара. Зны-зынла уамашәа иаҳбоит ҳхатәы бызшәа цқьаны ианҳаҳауа. Араҟа иџьашьатәу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аҷандара ԥсуа қыҭоуп. Иуаҳауа, анаҩс иуаҳарангьы иҟоу ԥсуа бызшәоуп. Таиф ибызшәоуп. Мгәа мацара, ӡара змам, хы зхагылоу, хшыҩ зызҭам, уҽузышьҭымхуа абасҟак, узырчызеи аҟабақ? Саашьаны сыштәаз џьарак, исымбакәа ицеит ԥхынрак, шьҭа изымдыркәа шьу сзыхҟьаз, ҿасҭахоит иштәоу зызҳаз. Сара сахьцалакгьы, сара сықәшәалакгьы, сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл сгәы иҭоуп иҭахәхәа, абаҳча ишәҭышоуп, ашьац ракәымшәышәуп, аҵх иаҩызоуп афҩы ха-ха, уеимнадоит. Апоет ирҿиара аҳәаақәа ҭшәам, аԥсуа ишьапы злагылоу, инапы злаку, зегьы дызхьымсыз ак нымхеит иаамҭа шмаҷызгьы. Иара зны ашьха ацәқәа ндәықәгылоуп, ажәеиԥшь дизхәыцуеит, зны амшын ацәқәырԥақәа рнапы дануп. Иара убас ақыҭа аԥсҭазаара агәы акалсыр ҳәа дшәаны, ирԥшқаны дахцәажәоит. Аԥсуара доуҳатә хәышҭаараны, имцабз лашараны ирылеигӡеит иажәеинраалақәа. Цқьа судырып, субап, сеилукаап, иҵегь, иҵегь сугәаԥхап, иҟалозар уааи сыҩныҟа, иҵегь бзиа ҳаибабап. Аиубилеитә хәылԥазы иалахәыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа дырԥылеит Аҷандаратәи абжьаратә школ адиректор Валери Аҩӡба. Аԥсҭазаараҿы ишырҳәо еиԥш, Анцәа ду ҳазшаз агәырҩа мыжда абахә иааирхан, еилыбга ицеит, ашәа хәыҷы иааирхан, иныҵҩаа ицеит, ауаҩытәыҩсаҿы иԥысшәап иҳәан, иангәеиҭа, ицәа иналаԥшны ицеит. Ари уамашәа ибеит, иџьеишьеит, диазҵааит ауаҩы. Уара абахә иаасырхын ибгеит, ашәа хәыҷы абри иаасырхын иҩуеит, уара ари злоучҳазеи иҳәа, сара иахьатәи амшала сыҟаӡам, уаҵәтәи амш сгәыӷра адысҳәалоит, иҳәеит. Нас шәааи, ирыдаҳҳәалап уаҵәтәи ҳгәыӷра абра иахьа иқәгылоу аҵеицәа. Саб дыԥсуп, са сыԥсуп схаҭагьы. Сани саби исдырҵазоуп сызлацәажәоз бызшәагьы. Са сбызшәала исҳәоит мариала, иарбан исҭаху зегьы. Уи са сажәоуп, уи са сашәоуп, иалаҩашьом даҽакгьы. Уи аԥсышьоуп, уи уаҩышәоуп, ҩазаԥышәоуп есқьынгьы. Сан дыԥсышәоуп, саб дыԥсышәоуп, са сыԥсышәоуп схаҭагьы. Уамша бзиа, разҟы шкәакәа, разҟы бзиа! Уамша бзиа, бзиара сҳәапеи, сани саби ргәы ҟасҵапеи! Уамша бзиа, шәҟәи тетради! Уамша бзиа, ҩыга қьаади! Уамша бзиа, снықәлап сыҩуа, исыргәырӷьап сыбжьы зхыҩуа, саазыхьӡо зегь уа исырҿыхап, амш лашарахь срыха-рыхап. Уамша бзиа, амра хара, ага ҟьаҟьа, ашьха нара, иблахкыгоу ашҭа гәара, ашәа ԥыџьаԥ аԥсабара. Ихәыҷымкәа изызҳахьада, аха Таиф Аџьба ибзианы еиқәырханы иман ахәыҷы идунеихәаԥшышьа. Убри азакәзаргьы ҟалап ахәыҷтәы жәеинраала ашәахәқәа заԥиҵазгьы. Абраҟа иазгәаҭатәуп даҽакгьы. Урҭ ргәынкылара мариаӡоуп, аха ажәақәа ишьҭырхуа аҵакы дууп. Аԥсҭазаараҿы иуԥыло аҟазшьақәеи ахаҿсахьақәеи иҿаҿаӡа уаԥхьа иааганы иргылоит апоет. Ҵис, уабаҟоу? Ҵис, ҵис, ҵис! Аԥшәма ԥҳәыс дыцгәымааӡеит, насгьы гәҩарас иҟалҵеит. Дынҭаԥшызар ахәарҭа, ҵис ҭатәамзи ахаҭа. Унан, амыжда уара, баша изгозаарын угәра, ихыхмыҷӡа уԥаҵақәа, хырҷыхҷаҭ ирыцрыкәкәа, изаԥхамшьоз улакҭа, дшырччаз иҟауҵозеи шьҭа? Ҵис акыргьы иааԥхашьеит, абла зхынтуа иааиҵаӷәӷәеит, акгьы мҳәакәа, нас Уаҳа иҭамларгьы ахәарҭа, хәарҭа ҭалоуп иахьӡу шьҭа! Аԥсуа литература аклассик Таиф Аџьба иажәеинраалақәа ирылху ашәақәа иахьа аԥсуа культура иаҭынханы иуԥхьаӡар ауеит. Хыԥхьаӡара рацәала иаԥҵоу ашәақәа гәыҭшьаагоуп, гәышьҭыхгоуп. Убри аангьы хара узырхәыцша ацәаҳәақәа уаҳауеит. Ашәа џьарак ыҟоуп, ажәақәа Таиф Аџьба, амузыка Артур Лакрба. Ажәҩан иалоу адгьыл иқәу, маӡа сгәаҵаҟны иҵәаху. Џьара быҟоуп агьызлымшәо, зегьы здыруа, зегьы збо. Џьара быҟоуп зынӡа хаала, џьара быҟоуп зыбра изго. Џьара быҟоуп саԥхьа схыхәо, џьара быҟоуп зынӡа иԥшьоу. Адунеи аҿ зегьы ирышьҭоу, зегьы рԥызгало ирыхәҭоу. Апоезиаҵәҟьа, апоезиаҵәҟьа, алитератураҵәҟьа х-елементк рыла ишьақәгылазароуп ҳәа сгәы иаанагоит, са сахьахәаԥшуа. Уи Анцәа иҟынтә маҷк аауазароуп, хымԥада, ауаҩы иҟынтә маҷӡак, аҩсҭаа иҟынтәгьы. Абарҭ ах-елементк аныҟамла, ах-елементк рҟынтә акы анагха, алитературатә ҩымҭа, еиҳаракгьы апоезиатә ҩымҭа, ианымԥшыр ауам, ихьысҳамхар ауам ҳәа сгәы иаанагоит. Сыбзиеи сыцәгьеи дук рыбжьам, еицуп сара исҭахы-исҭахымгьы, џьанаҭгьы снанагартә сыԥшьам, сыцәгьам сагартә еиԥш џьаҳанымгьы. Мышкы санроулак рыххатәыс, сахьырго рзымдыруа илак-ҩакуа, ирасҳәап ӡбашьа змам ӡбатәыс ишьҭыхны баша рхы шдыргәаҟуа. Сахьыжәго шәашьҭазар сара, иснаало иҟоу ҭыԥ заҵәыкоуп, шәысҟәаҵ џьаргьы сгатәӡам, абра, абра иаасашәраӡа сахьыҟоу, абра санақәымшәа ақәнага, абра ианызба иашак шыҟам, хыԥҽыга сшәымаз нас сыжәга, исымхны ижәга сара схыԥҽыга. Апоет еснагь акы дашьҭан, акы дартәомызт, дарцәомызт, башагьы имҳәазаап џьара акы ыҟоуп ҳәа. Еснагь еиҳау мчык шыҟоу агәра игон. Машәыршақә ус дымхәыцуазар ҟаларын Таиф Аџьба. Иара иашҭа днықәгылан аҩада дҩаԥшыр, ибарҭан ҳа иҳазымчу, иаҳзылԥхаша адыдрыԥшь. Ауаҩы иагьа иҽиҟьаргьы, иагьа иҽхижәаргьы, хыхь иҟоу аҟынӡа дышзымҩаӡо агәра ҳиргоит апоет. Абри ашьха ду ақәцәан сызхалар, схәыцуан абас сара зны. Убрантә нас еҵәакгьы шаԥшаԥуа, искып ҳәа снапы ҩакӡаны. Уи ашьха сагьхалаҵәҟьеит ашьҭахь, икьаҿхеит еиҭахгьы снапы. Са сиаҵә зынӡаскгьы иааигәамхеит, жәҩан ҳаракхеит иаҳагьы. Схәыцуан знык, избон дашьыри, анасыԥ ҳәа зегь зышьҭоу. Сылаԥш нақәшәеит, уаҵәҟьа издырит, ахаҭаҵәҟьоуп, ахаҭоуп. Иаакаҷҷеит маҵәыс каҷҷаран, маҷӡак сыгхеит слашәхырцы. Нас, саҩызаха ахыҭҟьара, уахь сыҭрысит сахьӡарцы. Зны сшьацәхнысло, зны сышьҭасуа, зных сышьҭхысаа схы-агәра го. Сынасыԥ сыцрас-ацрасуа сашьҭоуп, сеидру сахьаго. Схәыцреи сареи ҳхала суадаҿ ҳаицынхеит. Са схәаҽуеит абраҟа, суада ҭшәахаӡеит, игәык-ԥҵәагоу бжьыла ацәыкәбар каҭәоит, сажәеинраалагь башоуп, игәыжә-гәыжәуа изгоит. Сыцәазма иахьанӡа, ԥхыӡызма сызлаз, иарбан са сзырҿыха, иарбан исыгәҭас, ак сшыччозшәа сыҟан, избаӡомеи шьҭа, сынасыԥ срызҟома, иныҵабеи сыцәцаз, савнаго сахьымӡо ма Ассир иалашо аӡә боуп, бцоит бымҩасны быццакуа, ба бахьнеиз ааԥынроуп, ашәҭра иалагоит агәқәа. Иҟалап бара бхаҭа зынӡа имааиуазар бхаҿы, ас абзиабара шәҭуа ишынбыжьуа агәқәа рҿы. Лаҵарамзар даҽакы башьҭам, илыбхуа мҽаҩра, мҩас шақәилырхуеит шьоукы, мҩас шақәилабҵо бара, аха уи беиҵанархо, бызбахьада, бгәырӷьо бцоит, ус еиԥш амрагьы каԥхо, зегьы ирышьҭоуп, ирыхьӡоит. Аиашазы, Аҷандара ақыҭа иалиаауан ажәасахьаркьа зҟазаз ауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ауаажәларратәи акультуратә усзуҩцәа, аспорт азҟазацәа, иара убас ашәаҳәаратә акәашаратә баҩхатәра злоу аҿар. Аӡыхь ахь иааиц иааиуеит ҳәа, иахьагьы арҭ атрадициақәа зегьы еиқәырхоуп ақыҭаҿы. Ахәылԥаз аҟны иқәгылон Таиф Аџьба хаҭала дыздыруаз апоетцәа. Терент Ҷаниа иқәгылара иалагӡаны дазааҭгылеит иҩыза, редакциак аҟны аус ицызуаз апоет, егьырҭ дызлареиԥшымыз. Таиф Аџьба поет иашаҵәҟьан, дпатриотын, уи ацәгьа баны даангылаӡомызт. Дааҟәымҵӡакәа аизарақәа дырзыӡырҩларгьы, иахьа хәлаанӡа арадиоума, ателедырраҭароума, ҽакы дазыӡырҩларгьы, ахаан ирҳәоз алазы игәы наӡаӡомызт. Убри азын сара куплетк алскааит иажәеинраала. Аизара еизароуп, ианеиза иуӡбароуп. Иануӡба инаугӡароуп, егьырҭ зегь барбарроуп. Таиф иакәзар, Таиф ҳамацара ҳакәӡам зыхьӡ ҟаиҵеит, ҳаԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан ҵеиԥшны абас дгылоуп. 55 шықәса дшырҭагылаз, 56 шықәса дшырҭагылаз, шәыжәдыруа еиԥш ус дцеит, аха иахьа уажәраанӡа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, еиҿыркаараны иҟаз сыздыруам. Иҵегь хьигагәышьон. Уамашәа убарҭ еиԥш убасгьы ихгьы ааирԥшит иара. Уи аӡәгьы шәгәы ҽакала иаанашәмырган, ихы иқәирхарц иҭаху зегьы иқәирхон. Уи зегьы иаҳдыруан. Шәара ҳашьцәа дуқәа шәакәын, абааԥсы, џьара агха ҟаҳҵазаргьы ҳаҭашәымҵан, егьин ҳәа, рҟәаҟәқәа ааишьызҭгьы, егьи дандыргылозҭгьы, уи иахьагьы иԥсы ҭазаарын, аха ус ихы мҩаԥимгаӡеит. Сыгәҭыхақәа, схәыцрақәа, сусқәа зегьы даҟьак ианысҵарц исымоуп саргьы. Даҟьак закәызеи, имаҷуп зынӡа, даҟьак сҭаӡароуп, еех, слахьынҵа. Даҟьак иакуама, акы нхоит акы уҳәар, даҟьак иакуама, акы нхоит ак ҟауҵар. Сыԥсҭазаара сдаҟьа, сахӡыӡоит сара, ирыцҳауп ианшәалар, иаԥсам ак џьара. Таиф Аџьба иахьа иԥсы ҭазҭгьы 80 шықәса ихыҵуан. Имаҭацәа ишьамхы иқәтәаны иажәеинраалақәа изаԥхьаргьы ҟаларын. Аха аибашьра дахәхеит апоет. Лыԥсшәа цқьаӡа, лыбжьы ҵаӷаӡа, Таиф имаҭа хәыҷы Леона даԥхьоит лабду иажәеинраала. Уаҳа, аҩыза, са сҟынтәи ҽакы, иусҭеит исымоу иреиӷьу акы. Сақәныҳәеит умҩа, исҳәо ҟалоит, сныҳәа ԥхыӡ усыс угәҭыха наӡоит. Уаԥхьаҟа иуԥхьо наҟ хараӡа, цәымза лашара, икыз иххаӡа, зегь ыҟам рашьас џьара уццакыр, иахьцыфаз, иахьгәыӷыз амла уакыр, аӡыша уаргәаҟыр иара акәыз аӡыхь, амца иара акәыз уаргәаҟыр аҷыхь, уанҭало, уанхало, лабашьас икы, ма акырас иумаз уанықәсуа ацҳакы. Еибагоу бџьар змоу аԥсаха, амҩан ушнеиуа дуҿаҳар уаӷа, уақәгәыӷ, идыр, угәахәтәы цқьа ушыхьӡо, гәыкала иусҭоит, иумаз уахьцо. Уамыҳәан, аҩыза, са сҟынтәи ҽакы, иусҭоит исымоу иреиӷьу акы. Сақәныҳәоит умҩа, исҳәо ҟалоит, сныҳәа ԥхыӡ усыс угәҭыха наӡоит. Иахьа зхатә жәеинраалақәа аԥызҵо арҿиараҟны зхы ԥызшәо аҿар ыҟоуп ақыҭаҟны. Урҭ дреиуоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент Ефрем Ҳагба. Уи Таиф Аџьба изку ихатә жәеинраала даԥхьеит. Ҳаизап нас урҭ аҵлақәа рымҵан, ҭоурыхла Џьандаҵла зыхьӡу, сшәыҳәоит, шәгәамцахәқәа шәмырцәан, уи ауп ҳаԥсуаа анҳазку. Ҳихцәажәап ҳпоет ҳаивагылан, харада абжьаӡра зықәшәаз, ҳгәаҵанӡа ақьаад мҩанылан, зажәа доуҳала иааӡаз. Хықәкыс ҳаԥхьагылаҩцәа изышьҭан, аӷа бааԥсы аиаша мҩанҟьаз, ҳТаифгьы узықәгәыӷқәаша дрылан, уи акәхап ахаҵа дзыхҟьаз. Қьаадлоума, бџьарлоума ижәылан, иқәԥон иӷьацарцаз инхаз, ирхылҵыз иахьа ҳаивагылан, иаҳмырԥхашьап ҳашьцәа иҳаԥхаз. Аамҭа аԥслымӡ иарбааӡаз амшын, аҵх изалымҵыз ашәышықәса мшын, аҵх иалахаз игәаҟуа, ашьыжь ахьыԥшу, уаназгәаҟуа иабаҟоу, лашарак уззыԥшу, уи алашьцара иалоу, ирылоуп еҵәақәак, аԥсҭазаара иақәгылоу, иргәылоуп қәак. Аԥсра акәым, аԥсраҵәҟьа, аԥсҭазаароуп имцу, иԥсанаҩс апоетҵәҟьа иашәаҿоуп дахьжу. Ҵабыргны, ас еиԥш иҟоу ацәажәара иуднаҵо рацәоуп, хәыҷи-дуи зегьы рзы. Иахьа Таиф Аџьба жәа дук нимҵӡакәа абас хабарда дыбжьаӡит, аха ишыжәбо еиԥш, иара ихатә дунеи иман, алитератураҿы, апоезиаҿы ҷыдала илиршаз даараӡа ирацәоуп. Ари зегьы иҳанаҳәо уиоуп, апоет гәыла-ԥсыла даԥсыуан, иаԥсуа раԥхьа иргылон, иуаажәлар раԥхьа иргылон, иԥсадгьыл раԥхьа иргылон. Ахы инаркны аҵыхәанӡа иҩымҭақәа рҿы ари зегьы рыҵоубаауа абас еиԥш ала. Ииашаҵәҟьаны, Аҷандаратәи абжьаратә школ алитературатә кружок абзоурала еиҿкааз ахәылԥаз ԥхан. Ицқьан ахәыҷқәа рҿаԥыц. Агәра угаратәы иҟоуп згьама ркыз апоезиа лассы-лассы ишазхьаԥшло. Аӡәырҩы ашәҟәыҩҩцәа рықәгыларақәа рҿы изныкымкәа иазгәарҭахьеит Таиф Аџьба ахӡыргара шиҟазшьамыз. Иара алитератураҿы ицәырҵрагьы акалашәа иҟан. Ибжьы мыргаӡакәа, иҩымҭақәа дцәырыргеит, анаҩс дҳараркит. Аха иара ибо-иаҳауа ҳәынҭқарратә премиак ианашьахаратә изыҟамлеит. Уи дшашьҭамыз еилкаан, аха ҳара дшаԥсаз анеилаҳкаа даныҟамла ашьҭахьоуп. Таиф Аџьба Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп, иара убас иара ихьӡ зху аҳәынҭқарратә литературатә премиа аԥҵоуп. Анцәеи ауааи. Иҟоуп ҩажәак, ҩажәа нагак, урҭ еицуп анцәеи ауааи. Дҟалаӡаргьы хагак, ԥагьак, ицахьада урҭ ириааи? Бзиа аауама, цәгьара аауама, абри агаҿ зегь ҳаиԥшуп, Анцәа иҿаԥхьа зегь ҳаргамоуп, ауаа рҿаԥхьагь зегь ҳаартуп. Егьа ҩы сеицаркырц иашьҭаз, егьа рыла рҽеибарк иааи, аха исымоуп урҭ ирхашҭыз ҳәа сырбоит анцәеи ауааи рыӡбахә мҳәакәа, рылԥха мҳәакәа ҵәыца сҩахом, ӡы сахом. Убри ауп сымшәа смырҳакәа сиаша зназгогь, маӡа сҳәом. Иҟоуп ҩажәак, ҩажәа нагак, урҭ еицуп анцәеи ауааи, дҟалаӡаргьы хагак, ԥагьак, ицахьада урҭ ириааи? Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭаԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыкхоит. Имариоума зегь рзыҳәа, иахьа хәлаанӡа абылра, имариоума нас ашьшьыҳәа, зегь ааныжьны ацара? Аха гәыҩбарак анымкәа, игәыбзыӷуп ахаҿы, игәазырҳагазҭгьы уажәынӡа, игәыҿкаагаӡоуп уажәы. Зымҩа нҵәода, ас изцода, зынӡа хьаас иҟамҵа, ас анышәара зылшода, абри аҩыза алахьынҵа? Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭаԥхоит, Аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра калашәа игәыкхоит. Таиф Аџьба иаԥҵамҭақәа, иара идунеихәаԥшышьа, идунеидкылашьа, ибаҩхатәра зегьы аныԥшуеит. Убри азыҳәан акәзаргьы ҟалап, аԥхьаҩцәа иааигәаны изрыдыркыло. Апоет иажәеинраалақәа нхарҭас иахьрымоу ашәҟәқәа рдаҟьақәа рыҟны мацара акәӡам. Аԥхьаҩцәа рыхшыҩ аҟны иҟазаауеит наӡаӡа.